ing kumza lising amaga sanipan merphi taramathoy da thokhiba Anglo Manipur War adugi saruk ama oina Thaubal district ki khongjom da sokna khiba akanba lanpham aduda British ki makhutta mamalebak Manipur gi ningtamba ngakna ba hotna bada thawaina pontha pi khiba Manipur gi athoba sing adugi chamaga kunthrarak suba ningsing numit lakpada ngasi state asina athoba sing adugi mafam da hailai katuna ikai khomna utkre Nakalamaramda chahi khudingi Pari Puri Athauba Ningsing Lup Jeribamna Pangthoktuna Lakpa Khongjom Degi Thauram Handaki Oinadi COVID Laina Laisat Namaram Oiduna Chamna Jeribam Ningsing Kulda Pangthokre Northern Students Club amasung Youth Development Organization Khundrakpam Anina Konba Khundrakpam gi mafam singda COVID-19 gi anisuba ihauda chaitheng phangduna positive oiraba imung manung amasung containment laukraba Mafam singda tengbang potlam sing khusinakre Manipur Panchayat Parisad ki mityang makhada Manipur gi Tampaki district singda MJ Narega gi fund 15 Finance Commission gi fund thadoku haiba pung nipunipan gi total shutdown sogal aduna nini suba nimita ngarang Saiton Gram Panchayat ki manung dasu Saiton Awang Saiton Hayai Kon amadi Laitan Pokpi dasu Pradhan members sing amadi job card holders sing Thoraktuna lambi thingbugi khongjang sathakre Poland City ki Kyalse da pangthok ba Youth Man and Women's World Boxing Championship ta ngarang pangthoki ba nupi gi kilo 51 gi category da India gi mahut sinduna sanari ba boxer Baby Roses Januna final bout ta Russia gi boxer Valeria Linko Babu Maiti Bapiki Nakal Amorom da nupi ki 75 category da boxer Thokchom Sanama Chachanuna Kazakhstan gi boxer Dana Diadibu Maiti Bapiki